Mo piano o whātulau le fio le ngang pa ie le tātou mawhitanga babalata i le nei tū la o le tai au mātango while lofa mo le anga leo le tui ai tātou di nei tai au mātango whie. Le fui tātou whitaia i le fōu o le tua, whātulau atu fōi le fio le ngang pa ie le nei tai au. Tātou te sisi i whātasi le fu o le mang mālo le sofrata mā le alo ma le ngang pa ia. Mo mo pea na o whaatalo whatu lau whainga mena to tofi le atua so se whatwhai taunanga, sungai whawhengainga o au whalupenga o lupe whaalele le tara lei, a mesi fwoi pa ia la silasi o le to inga saa. La pa ia lava lea le fio le au mamalu si o tātou malo le whionga tuia anga tumli whano vale atua su lau vi te dua manana masiofu, la thio foi lea o au mpapa mawarunga o ainga mtama o tama foi ma inga saufa inga le pito i duma ia tumumpu le tu au mala taua ainga le tai ma le vaa o fonti. E le whangalo foi le tātou motu mai sae ia Amerika Samoa le fiolana fionga le kovana sili manana masiofo, le maota i lunga ma le maota i lalo o li matamai tai o le senatoa, le mamalu Yasua ma le vai whanua fō mai tūlangi sa ole ma sa lau mua ma le lau niu sa lua. Le afio whaatui ma le la au na motasi tō tō o whale ula ma upo ia te oe ni motu sao pa ia o sio tātou atunu. E le ngafa tau di maina e to le fōre nei tai au mātango fie. Ia tātou pokalame wha ngā solo fo nei tai au wha marurotu fōi. Ia wale au tusa fōi ma temi masani whaaturanga inga tātou pokalame. Au nanga fōrnei aso ua le mawhaiona pa au mai fōi le fionga te mai tai al mota. Ia rā tau whai atu se vaenga o tātou pokalame. Whatau nua i fōi pokalame masani e ta mā matina mātua le nei tai au. Na mo mai foi sina o bufalanganga ma le fionga pa ia le atua. No fa penale am tātou pa ia tu lor tātou pokalame ma le fionga te sili. Ia tokta tu le epa sa i lele mania le ngoi. Ia mise foi le fionga le ata tanor te sār tātou tofi Samoa. Te mine Mike, me se vi ingo le tua, ia fa penale fa nofo file mu wai le tātou mawhitanga o tamam tina mātou ne tai au. Fa so solo le tātou pokalame me wharo lava. Check.
Tai tonu leo tātou tanu mai de tasi foi leo vaenga tāua tātou pukalame mo le nei tai au ia awa foi se upu mai le fionga paia le atua whapena anu whaanu file mua foi tātou e mo e foi sina mawhauwhaunga whaleanganga tō matau e foi tātou waso e me se foi tāpua inga tamā mo tina matua i maota malawa alo whapena anu tātou mafutai i tai au te tasi. Ia le te upun lama le fionga pa ia le atua, mo me le tato tus fai tau, mo me le i le Roma i ono, lono fai upo e lua suma e tolu, wa utoi a maia, le neiva enga le fionga pa ia le atua, e toi whala we tele e pea le tā ua, o nana fionga i taia uma, a me se fo ia le so swani mo tātou, ma le tātou whainga malanga. O le Roma la e ono, o lona fai upo e lusu mai tolu, whaafonga o le au fai tauina. A wā o le oti, o le totongi lea o le angasala, ai o le ola e whaavavau, o le mea fua i fuaina mai lea e le atua i lo tātou walii o Jesu Keriso. Whamanuia le atua i lana upu, i le nei tae au. O le anganga ua toe mai ele nei tuisi whaitau, tātou toe mawhauwhau atili ai i lona tāua. Le tāua ia te au, o wā o le oti, o le totongi lea o le angasala, ai o le ola e whaavavau, o le mea fuaina mai lea e le atua i lo tātou walii o Jesu Keriso. Masala o le tele lava le teimi e te whaitau wina ai, o le tele whaina le teimi e te mana mai, wa whaowinga mana matili ai i lau roto. A whai e te tau roto ina, ma e mawhauwhau e pea, e se le tāua ia te oe, i le tātou wōlanga o lo tātou wōlai. E sa o loto lava le mea alofa le atua o le whaalotanga. E le aise tau o le whaalotanga ia i tātou. Wā na totongi e Jesu le tau o lona toto. O mawhauwhaunga ia e lua po nei whesili ia e tu mai ia i tātou te whaasoa whaatasi le nei tae au. E sa o loto le mea alofa le atua o le whaalotanga. A le whautanga lea, wa umana to tongi e Jesu. E ala i lona tau mai lungo le sa tauro. O le toi whamanatu ia e tātou le vaenga lea o le tusi a Roma e onoron whaipelusu mai tolu. Lo tele ni fi au, tā ua, lo whapena, ono mai tātou te mawhau whaatasi ai. Whatupu tele ina ai le tātou whaatuatua, ma le tātou au nanga i le atua. E le ai se tau o le whaotanga. A le mea lofa lea le atua mo i tātou o lana whaotanga. Ai le ai so na tau. Nongo winga wa uma o na totongi i le toto Jesu Keriso. Le ala iei le tātou tus whaitau le nei tai au. O wā o le oti, o le totongi lea o le angasala, a o le ola e whaavavau, le mea fuaina mai lea e le atua i lo tātou alii o Jesu Keriso. Tātia le lei, le mana malama, o le mea lofa, fuaina mai o tātou atua. E ala mai lo tātou alii o Jesu Keriso, nona lava halo pele tuatasi. Tātou te whaalongo pēa le tau longo mai o le whiunga pa ia le atua e hala mai i whaiwhi au. E whapena o na launga pēa o le whaarutanga le atua o le mea lofa fua i fua. Masalo le tele lewa o tausanga o lo matua o le tele whinau te me te whaalongo ai pēa o langi ina pēa i te tono mo ta tapuai,
te me whai ilna unga whai whiau. E whamanatu pia e tātou le mea alofa fo e fua lea lea tua. Pea o tātou na unga mai whai whiau, iau na tātou wharongongo na umma whuile na umma leia, ai mane ia. Tātou tamu whai whaola i tu tonu ia i tātou. Le tau longo mai o le whawhengainga po le au whalupenga ia po le lupe whaalele fo i le tare le. E tau whai tātou e whaola i tu tonu ia i tātou, tono o tātou loto. E ala mai o tātou ngā venga ma tātou mawhauwhaunga. O le mea lofa lea lea tua, le tau longo pea ma tau longo pea, se i o ina tātou mahalam lama a tiri ai, le winga o le mea lofa fo ai fua mai e lea tua. A whai e moni le nei tau longo, ai sea ua tu ina atu ai e lea tua i tangata. Ai sea ua tu ina atu ai e lea tua i tangata. I sisi tu pe a liu tātou mawhauwhau, e ai sea fo ua tu ina atu ai e lea tua i tangata uma. Nongo winga o le mea lofa i e tātou malamalama. Na tu ina atu e lea tua mai a i tātou. Pei o le tala le whiongpa i e lea tua ni tai au. Nongo winga pe fōringa mai e leo la vea aile isi o vaenga. E le mea lofa lea lea tua. Nongo winga pe fōringa mai o le mea lofa lea tua o lo au mai whaapitoa lava mō tātou. Nea lei e le manatu whina le pe esa e le tui nā tua i le tua i tangata uma. Nongo winga e le o tangata uma. E whaapitoa tangata e mai e le mea lofa lea lea tua. Iau te le mana malama. Tali tonu foi tātou te le manama e le winga o le fesiti. O le mea lofa lea lea tua lo tātou tala noa ai. O le mea moni lava e le o tangata uma. Ia, ma whau fo le nā fo ia le nganga le nā fesiti. Ao aila. E wawe o na moa se mawhauwhaunga e tari ai. A whai e leo tangata uma lea e mai ni mea alofa lea tua. Lea las tātou tari. A o ai o tātou olo o mai e ni mea alofa lea lea tua. Tasi le nei upu moni mai le sili mai le fionga pa ia lea tua. Ua ofoi na mai e lea tua lo tātou whaurtanga o se mea alofa foa i fua. E leo se mea e mawhaion tātou whātau wina. Ioi, e mailo se mea lofa, e le se mea e mawhaion tātou whātau wina. E leo se mea foi e mawhaion tātou maua ia tātou lavanga venga le lei. Ua whapea mai le fionga pa ia lea tua, e le nei tai au. A wā o le oti, o le totongi lea o le angsala, a o le ola e whaavavau o le mea lofa lea tua i a ke riso Iesu lo tātou wali. Ia tonu e a le lei alo whanongonongo le lei o le vave ia na maua le anganga. O le oti o le totongi lea o le angasala ai o le ola e whaavavau o le mea lofa lea tua i a ke riso Iesu lo tātou wali. E lua la ni vaenga tāua puni au wala tāua ma le fionga pa ia lea tua i nei tau e whaamana mai le vaenga lea. O le awala mua o loo tau mai ai tātou le whaolatanga o se mea lofa tangata. Tātou te mawhauwhau le nei awala o le whaolatanga e le se mea lofa tau ngofie. O se mea lofa e ngatai mea lofa. Le o tātou loa le lei le maliu Iesu Kiriso lungo sa taulu.
kua kaun kalava. A whai atu ia te oise tangata se mea lofa pe tā pena se mea lofa tanga tālawa watu ia te oe. La lau mea le a whai pe a mai se mea lofa ia te oe. Nongo winga o le e tamu whai e tali atu. O na e tamu whai lea i se mea lofa, sili atu mea lofa tangata na mai ia te oe. E sili atu fo ilo na tangata malona le lei. E whai lo atu wai lo wa lofa. E sili atu do le lofa mai. O le winga na nā tātou, o le winga na nā tangata. A whai mei se mea lofa ia te oe. Ma dauriana mea lofa le mai ia te oe, le iso na tau, o se mea lofa mai ia te oe. A lea ua e safa e te alu, e su e mai se mea lofa, tango tā e whaatau mai, iau se leni mautupe, tango tā, ia sili atu i lo le mea lofa loa mai tangata le ia te oe. E wape nā fu i tātou, te me whai ele tātou wanga nuu wha Samoa. E a watu ni lo, a mai ni lo, a watu se tātou sii. E tama whai lewa le ainga lo talia mai fo i tātou, ia toi fo i mai tātou sii, ia ma maisina whaapoponga. Ioe. O le kaunga kā po le kele o mea tātou te aro lofa tuai. O le tele fuli nā o le kaunga kā ma le alofa mai. O le tūlanga nā. A o le mea alofa fo ai fui na mai e lo tātou wa tua i hai tātou. O lana wha o le tanga. O le maliu o Jesu Keliso i lunga sa taulo. O le mea alofa fo ai fui na mai e ala mai. Lona alo pele o Jesu Keriso. Tātou la, o la tātou me whai. A tātou whātusa tusa i mea alofa ia tātou te taranoa o le mea alofa fo ai fuina mai o le whaolotanga. A mai lai se mea alofa ia tātou. Tātou tamu whai lava tātou te longo winga na mai fua tangata mea alofa awa kako ki ngā inga. Koe sa ili. Se isi me tawi e tuai, i le na ngona lava nā tātou whaatangata. Nea la ua o wina i tātou li nei tae au, nei lenga ia mele fionga pa ia lea tua. E tau wha manino ai le mea lo tupu ia i tātou, ia tātou mana malama ai i le mea lofa lea tua o le whaolutanga. Ian tā pena lea tātou, na mai o le mea lofa i lese mai fua. La me o tupu ia tātou. Tātou o sa ili mai sisi mea. Ia wahalu. Ioe. Ai le whai mai lava o. A watu. A whai lava i tātou o le winga lava nā o soifuanga. Ai tātou wawa ai le mea alofa le tua. Fua i fua mai. O le anme tauna whai e tātou le mea alofa le tua mai. E tasi ele mea e whai e tātou o le talia o le mea alofa. Wa ele mwhain tātou tau i atu. E taunga tā, e angana tā. Lea ua whaatino e le tua ala Leonardo Pelo Jesu Keriso. Taitaina i pe tātou le tā aua o tātou o tangata Kerisiano. Ma vainga ma maho le tua, ma ana fufuanga ma maho. E le taitai ona soso ai o tātou mafau fau. O le ana mea awhai. Lea mo tātou wōr whareloa whaatau mai mea alofa. To e tauwi tuai le taunga tā le mea alofa. Na whai mai fwe isi tangata e tātou. E tauwi atu le alofa i le alofa. Le na fwa i fua mai e lau wō. E le wē alu to e tauwi. Mana tua o se mea alofa sa fwa i fua mai e lau wō. A le wē alu le whareloa e to e whaatau mai sisi mea e. Ia wa ki ngai ngai ala na mai fua la wo. Fa pe na fo le me alofa le tua mai ai tātou. O le whaolotanga. E fa fian tātou tauwi le whaolotanga. Le maliu Jesu. E mawhai e sesio tātou na alu e. Kau me nungo se sa tauru. E tauwi e tua ile. E mamau lava le poto le tua. Suasunga tau na awala.
Le nei la wa ya lu fa lo fa ta mai me lo fa ta ta tau e to le me lo fa la wo. Pi la wa folinga mai wa e le sa roto. O leo langa na le ai tātou te mine pi folinga mai wa tātou le sa roto. Tātou te o e whaide whina ngalo le tua tātou woi, tātou au onanga, tātou woi i le lotu me whai. Pei folinga mai o le alofa le tua na Maleifua. Pau lava tātou me whai o le talia. Ale almele wa tupu mai, wa tātou le sa lotu. Wa tātou wawa ainisi mea tu e tau i atu. Ia. Le nganga lo tam whaita whaaso atu nei tae au. Talia me alofa le atua. O lana whaalotanga. O le mea alofa na au Maleifua. A o le nei walu o le tele o tupe e tau i atu ai le alofa. A tonu e au ngā le vaenga mua pa le awala mua lea. E whaamana mai e tātou le winga o le mea alofa fua i fua ina mai a le atua. Ia i tātou. Le ala o tātou nei vai teime. O tātou le sa o loto ai. O tātou whaia mea e tau whai e tau i atu. A tonu e mawhaina tātou tau i atu me alofa tātou wu. Wai te aru wawa ai le tau pe fia le tau i wai le fika ia koe avaku. A le me alofa le atua le mai e tātou. Lewa a mai e whina ngalo le atua i a tātou sa o loto. Na mai lo le me alofa tātou talia lo. Ai leo le a mai fo le me alofa. O le whaalutanga. Ai wa tātou e pisi fo. Lala le me utupu. Wa tātou le sa o loto ai. O le whaingo fia ia o a wala mai le tua. Ma tā pena mo tātou, ma tātou wolanga o tātou ia. E whapena foi i le mea alofa le tua o le whaalutanga. Ia e tātou e le aise tutongi. Aina tauia i le soifua o lo naalo pele to tasi o Yesu Kiriso. O le mafu anga le na tau Yesu lungo sa tau. Na vea Yesu Kiriso ma tau langa muli mo a tātou ang sala. Le tau langa muli mo a tātou ang sala. Na ia totongi ina ai lo tātou whaalotanga i lona toto. Oma na tāpena i le tua me uma mo tātou. Nang le pau al tātou me whai o le talia. Tāpena i le tua. Totongi i le tua le me alofa o le whaalotanga. To e tāpena i le tua le whaalotanga mo tātou. Ai wa tau mai e le fionga pa ia ia i tātou i le nei tāo le upu moni. O le awala luna lua. E pei lava o se isi lava me alofa. O le me alofa le atua o le whaarutanga e le mawhai ono tātou mawina se vanga nā ua tātou talia ina. E pei lava on tātou te ena le me alofa ua fuina mai se tasi e tātou e whape pēnā fui on tātou te ena le me alofa le atua o le whaarutanga. A mai se me alofa se si e te oe e kaukeke. Pa pēnā fwere me alofa le tua o le whaarutanga. A wapewe keke inga, e tutusa lava. E siana me tātou te whaia ina mea. Aua nei tupuni nā mea ia te oe mahau. Ai o le whaatua ia e apa atu ma talia ke riso i lau o langa. Ia, talia loa ke riso. Talia me alofa le atua, fo ai fuina mai, lana whaarutanga. Le aise mea o le ae le sa o loto ai fua. A mai e te oe, pau lava tātou o le talia le me alofa le atua.
Wa tāpena i le atua, nona alopele o Yesu Kiriso dunga sa taulu. E to tongi ai o tātou angsala. Lala le simea. Ta tau an tātou sa olotu. Au le whaingo fie ia, o le talia le mea alofa le atua. O lana whaalutanga. Ai talia lon mea alofa le atua. Whaingo fie uma me uma tātou te whaia. Le alava se mea tātou te whaia. Wa umana tāpena le atua, nona lava alo pele e tōtasi. E to tongi ai o tātou se se ma tātou angsala. O le saulu tonga le nā, le nganga fule nā tātou whaasoa le nei tai au. Ta mā, tina mātua, o te taritonu, o lewa na tātou taliaina tō tele. Ai atonu e au ngā fule toi whamanatu atu le whiongpa ia le atua nei tai au. Mo e ro o whaipea mangalo. Whaafia mai le atua e taliana na mea lofa o lana whaarutanga i o tātou lotu. Ia manui lava nei aso, ta māma tina mātua, whalau tele le atua, lana upu, malana nganga, mo i tātou umai. Whaaftai. Mike, me sipi inga le atua, tātou atu rore, tātou tofi Samoa, me whianga le atatanoa te sa.
Ia le tulai mai tata taimi o se 10 minute ua te ai le tulai balu i sini au se talia nei. Te talitonu ia leo wa mo le tatou sotainga ma le tatou sui mai i Samoa le whionga le atatanua te sa e tusa e foi mo tatou poukalame whanga solo ni nei tai au matango fie. Patalo fatu lau whionga le atatanua te sa ni nei tai au? Patalo fatu le nei vaenga le tai au lo whionga tole po. Malo, wa moa mai le wa tu di lo pisi mai le nei tai au tatanoa o family te iai le nei tai au. O le o te ilunga i le whamsinonga po i le whai tu malo. E le tai au nei o lunga i le whamsinonga whai tu malo le o lo wala winai mata o pue te le lava po i o le nei tai au. Whapena po i o i le whamsinonga maulunga Samoa i e tele po ia i la tau o lo papakotoa i nai le tai au nei. Ia o nei na i molinuu i le tai au nei le whamsinonga whai tu malo le o lo whaatau nui nai o lo whaawauna wala au te tasi e puto tonu ia li ima tamai tai pāngu ta wala wina la tumata o pui le tai au le nei ia o le tu ho ina na le o le ai le whasolongo le tatou whamsinonga ia i le nei po i tai au lau whionga tole po. Malo, ia e tata li latu nai fisili i tūlanga lea wa e talanoa mai lete i whalwhamsino. Wa mese tala, wale mose tatua manoa ma le whionga taitei siri po... Ia, tūlanga na ule maua sea manoa mo paasi o loo pātau nuina i teimi le nei. Teimi le nei o loo pātau nuina i le maoto le taitei siri. I se tasi fo i ma pātala noanga ma se tasi o pisa whaasalalau mai whapo i le teimi nei an whaamaru mai eila le whionga le taitei siri. Wale awa noa le tūlanga nei o lo iai le ia lana malo whaalaru ningia le nai le tai au le nei ia leo lo whātau nui nai ia le mata upu le nei au pionga tole po. Malo, ia, pauala wal mea ia o le malamalama tu fo i o tamam tina mātua ia o lo tutonia le toina a tona esisi ana po kalame whapitoa mai i whafo ia ta ua tele mo le ngaso longa pe o le whaamaru maina po le malamalama ina lau tele o tele o mea ia o lo tutupu i to tonu se o tātua tunu. Ia tele lava ia le pisi o le whionga le taitai sili whapena na ia le eia teimi whapitoa e maua ia wanoa te tele whapene ia watu e le whiau whafo ia malamalama le laulangi o Samoa i mea ia o tupu i tonu se o tātua tunu. Ia e mese whaitu langa o lo vesi e le tātua tunu i le teimi nei. Sinita ua o lea te whasalau tonu mai lava i le nai le whalwhamsino na ia tātou munu a tatano te sa o lea. Ia, tula ane nā leo lo pāsala lau atu ai i le i nei munu tai au le nei awa po ia le tau mawhainga po i le pe mo sina wano o i le e mawhai e ona tātou tilo le leile whātau nuina ia o le asomo mua le nei ia o lo wala wai ia le matau po le sunga ia Sam lea na whātau nuina ho i lea i le whamsinonga whaitu malo ia i molinu nei le nei tai au lo pia matole po. Malo, ia nana se tala mai wao, lea na mātou na mateo tilo atu lava. E tō tele niso atu e tapu ai whamsinonga lea tali ia Samuel? Ia, tō tele na, atanga i mai luma nei, i le tūlanga leo lo ia i tō lea po. Tō tele la vai a le tātou atunu o lo anga i mai mulinu nei, ia e tāntali a po ia le whaua wina o le matau po le sunga ia Sam o le ngatai lea. Ia wale teimi le nei, ele o iai, ia le suapo le sunga ia Sam i lunga o le laupapa, ia mātou te talitonu lawa. Ia o se mea pulna le hoi ave eselingo o Sam malu. Ia e wala wai to tele tangata la tau te iloa, ia le asoe wala wai le matau po Sam, o lono winga la to tele ala o lo mai tau wina le vanga, hoi lele o lono winga le o le anga i le aso. Ia po io nga i le aso i le matau po Sam o lono winga. I pe hoi lele se temi, hoi le muli ona
ona whalau mai whailo mai ia le ngō sem au le pāngat tonu wale nā leo lo ia ile mātou tilo i runga nei lau fionga tole po. Malo, ia longo winga la o tangata ia atu e mori mau ia le tūranga lea tu vada sili atano o tangata mai vanga whai o le whasa po tangata le aingo Samuelu po le so va ai tu ia va fo ile ka ko le bueno ko le tato tu no ko le fie no ase mea o tele na tangata le no tala no ia te mili nei le ile a paitula taluai yo tangata ho ile le o mai ngal fio pai kala po le mele tu ia le tato te lo mama so longa le te anga i to tonu o ile o tu ho ile to tonu le fa te unu ina i fa msino ai lo le po atala le pai ai le mo fa ia nei lo po atala le la pai te fa te unu ile so nei lo fio to le po elo ye se tu langa fuina le wa le na tau ma wa fuina le matanga fu ya na ye fuini sina val vala le pole mena vo le tu oile swa fo sa mo du dunga o to tele o tangata le mai e ta po ai fam snonga al to tele fu la mai male ita tele ele fa ngau le malie le vesio le tunu ele mo mau le nei ata le por nei fo yuso ya Samuel pe ye mo ila vai fa ata la fonga i sitemi ia auto tonu i langa lewa fia ia finangalo o ainga o nu ia mezi fo e tasi se vaenga ata tanor te sa ele ngata de vaenga o le moni mau Samuel ro tu lai mai ai ia lo masa lo mbi ai mala fam sino inai ba fa ata tonu inai de au fa longo po ani faufaunga wa mori ai ia nei tangata po ani mo faufaunga ia ua vevesi ele tunu ata tanua ai le ngata na fia loa le tunu po ai na maliu ai le alo le tunu ia tu au la so fa no longo tu ia ia le ato ole wa te mi nei la uno ia ole nga mu no masa solonga matematenga le olo ia ole tulanga la vai ia solonga wa e le fa masinonga ia ona tato lo le po ai le Oila le kumaros ia ia lana fina ile tunanga na ile daily le nei i ro koi te ia to tele o tangata ia lo ia ele ngata ina tumbu le vanga mo bua o le vanga le nei ma tu te ia ko nga pale lona lua ia mal ko nga pale lon todo lo ia le ia pamsino mau yo lo tum mai ia pamisino na todo tael nei silofia ia le tau no na pil pamisino no pamisino no sen e no pa ko ile wana so na ia lo ia ni fon tanga pamisino lo ia le la o matala mai ai lo le so ia to tele ila tu ala dia mo le pamisino nga pa tu malo pamisino nga mau dunga to telefo ila to pa tino mai le tael le nei ia ma io mai metala mai au wai ia la to tau po tu nang to wana le o ia ile teni le nei le tumu o ko io ko nga pale mo mo ko nga pale lu ko nga pale tot ia wai le nang le o ia to tele al tanga to e te ona sila mai ia le tato tunu ia ole to tele na ole malu le tunu i lunga le ko nga pale lu le le mātou te iai le whamsinonga whai tu mālo, le tūlanga le nāo lo iai, tēle le pisa o tau le langona ia satanga. A mese nai to mai ta ia tau pono ina ia swako o tanga. I mole wala wingo nā tōm tāo, io tūlanga le nā leo lo iai, to le hoi tendi le ne. Ia malo, ia ona tanuai, ona le tātou atunu ui. Whapena lava a te tanua te sa, e o le tapua inga e le sili le tai le tapua, to te le lava e te tapua, ia e pe o le aunga tonu le tātou te angai, ia o le fia ilo atu lea po atu langa o iaia le tūlanga le whamsinonga le sunga ia Samuelu, vivesi e le tātou atunu. Tāruai foi ona o le tele foi a te tanua te sa, mo whinela o lau e fisi le tuai,
o le tele lava o tustusinga ia e mese fo'i ia whaaringa le mea tonu ana to te manao ai lea lava te live sa'o mai lava i mulinu ia i lava i tūlanga wina le o le mamalu fo'i a o le au whaafonga e mese fo'i a ia dunga le tātou lava au tustusi ia o loo whapena ona ia i whilato anganga wina le o le lofa atu lava ia te oe ono le tumutumu fui o nā le langona ia mese fo'i a tūlanga o loo whea ngai i le tele o le wha mata ita o to tele o tangata ia whapena fo'i ona ia i langana a langanga alofa atu fo'i ia tatano te sa. Ona tanu ai o le tūlanga le wa tangia mai nei teimi. Fo e sa me le wa ngā i le tātou media le teimi nei. Le fo'i wa ngā i mai wa atu fo'i ia whai ni whamtananga whapea. Pe e se le mele tupu a tatano te sa tailo iai wa leo whai whamisinonga. Ai le umai lava le tauma whai o nei lau media ia a le whasai whase se le whafunga anga le atunu. Le aia tam whai la tau ia whina le a tatanoa. Pe koso ai umane mea alawa i lungo al whamsinonga. Le tara whataitai. Le foi o maa ua whanonongo tuwha a peo. Wo foi maa tua au e oe. E wa aifu i lesi foi whaputonga na a wa foi ia le se tangi vina le e tau su e ai foi na le ia whaingonga alwenga leo a tatano te sa. O mea la whapenei e tā ua e te lero whasalau sao ma la vai Samoa. Ia te lero pau e whalongo i fuina wa o niusia e la lesi mawhinena. E whai ana talana pe fōringa mai na te lero ina o le mana malama matu i whafo i le tele o mele tupu i Samoa. Nā so whina ngalo le tūlanga tatanoa wha. Ia tūlanga na poine tilo ale i peo le vai honga le vai o le whafōringa. Pōringa le i no ai le ai amasa me tā ua koe lele o loo mawai. Nanga manga ia koe la papea lua o toinga e masanya no matou papea i ia. Ia wa mau koe la vano e titi e mai wa lele ko kongi rau ta. Ia nga le taua i le ai masa me tā ua pai. I le ai masa me tā ua mo lona. Mo i la tau o loo mai mompa konga i media nga e aluai ia ngai ia le panga la pale la hoi le lo tom pai la vai e le hoi la ka podi nga le lo ia ma ka la no hoi ma isi hoi lai tanga tamai ia kunu i papo esa io mai ta au ni ni malama mata le le tupu ia hoi ia pia i nei mu le nu te mil nei ia ole la toa kamata la ia kile loa se me i lo ua se me fonga de ye so longa o kalu kake o fo le pale mata ia ko isi televise ia mai si o na ko ile ma usi pepa me papena se upai o le mo se meta o me se ile saula lo nei le me se me o mo vai me se me mo vai o tam penga na wa la topa mtalanga na e pe ona ia le mo i nei kai ao to le fo malo ia o le tusi man ma fasenga o pe a mata e ale famisnonga le a forse furu ia e le o lor tato fasenga ini e o le wa e tato sui to tonu e fa mala mai na mai te le o tato mtaupu e ai le fa penal fainga o ata no foi te sai fainga o finga ringa e o to tonu e whalongolongo lei ma mai li poti na tusi leo tato li poti meu ma ale lau le leile whanufo file mo fui tato leo tapuai e wai e tutu sale alu atano tonu ma tato te le olo atu se me o tupu mai to tonu pe o lawa ye tato sui tonu o le popole vale tato o le popole tupu masiasi mira dia o le popole vale tato o lo iai lava mose me lo perfetta sa le ata tano te sa na ia to le fo pe ona e sa no le kopi ne ko pa en le taia ia pa wale me ia udi me sa pe le taia me le aso le tanto tunu one tu lai me di si pe e sai foi o aso pa pe nei ia pa wale me le ta po ile le ma pa longo le wale me nga pe ko si le fu ta u te le tangata e o mai foi me fa pene no mai le tal no ia ele fa longo le mela tu e tu tonu e wale tu langa le la ho le masano pe
lima selau, o ilua selau, top selau, ia tangata hoi le leo le tau whaopio fiu mai tonu le whalwhamasino le te mili nei lau fio koto le po. I pio le tunu e whakanga ave ni kelifongi ko kongo ata tano tesa. E le o patanga ina le te mili nei. Pai o patanga ina le te mili nei o lono wi. Ia na kutonu, ia na eilone, whaangaro kelifongi ama pinga pue, ia pue. I leo. Wa ile mpai ase telefoni hoi le ngā le leo a le tāua ma whaatanga ina I tonu o le tātou whalwhamsino la upionga tole po. Ale tu langa le nei mo nei aso mo le whaafunga anga le atunu ata tano tesa. E peo o nei e whaatu langa si aso le whaiwhamsinonga po lo whaiwhamsinonga? O tu langa le nā tole po, wa I tailo I te mwhai ana whaatu nuina I le aso. Ai a uaia e ranga te tau na iei se teimi wa o le mena le na tu e whai ana na fia o le awa noa o no kontanga le di whamsino na whai le aso na nafi. Te langona na hoi le o le aso whaatulanga I o tai ao na amatai. A misa ala mata upu le ale sunga ia se. Awa le o ro te le amata upu hoi le o lo o tu wa iai le sunga ia se. Lono winga tau ko na tu iei le teimi hoi ia fio mai whamsino. Ia e au wa I mai lunga ma patara noma pa mautum fa maoti ia ona tu lo le fa ise la to fa I mo se temi ya ne lo pe ma tole po Pa tai leva le te vai atu ma fai tawi a ko meni o matu senga I dungo o le YouTube a finale ata tanoa te sa e finale o le tūnanga le iei nei o le tāua ia te au lava ia, ona o lea ta le te live sa o mai o I Samoa. Aua mua I whini lao e mawhai ena o pisili atu a te tanua. Manua lava lea tātou te whaasua sa o mai lava I mulinu. O le tāua ona o le tūnanga le whaafonga anga le tunu. Wahe ta ilo ia I pō nei o le whaatūlanga mesi aso o le a whai elwha masinonga. A le tāua whai lewa mau atu oe se I whai mese whamatalanga. Whawhea le si le si mele na whanau te vai aso lea I le sita mai ta ile swafa ia mali le wa fina le wa tawhia fu ele o leo no whionga tatano te sa le mostara mai nāmea. Maro whaapai o te mile nei le I mongo mai la pase se whamao linga o le confirmation o le pueina o le tumaita ilea ia misalo poi. Ia te tau na mau mesta to whamtalanga se teimi le o toi mau ia I lato. Ia o roa fia tonu ai le matau pule nei la o whionga to le po. Pio vanga na e tāua I toi le whaafonga anga atu fo I le atunu. Ona le tasi lava se tangata le whaasosolo mai ana ona au mai e leo leo te tonu I matau pu lava lea. Pei lava o Samuelu ia le autu. Ia ai mese lava le urua I muni mau ia tau ofe. Le alawa amataina amai tu tonu to tele le fua mai tonu sunga ia polea. Ele to mo mese tala ia polea. Ele o koe. E o te masalo awa wa tili ai ona faula la isi vai ane foi de fa ono mai ele atu no. E o tili ona faula la ia modinga ia modianga mode fionga ia polea I le nei tai. Ia Ia tu langa na ia wa o le mai tau atu foi ata tanoa te sa. O le awa amai au tonu e fina leo ia to tele o tangata ia afia. Ia o le ala ua mai atu le mata o pule ua wavala mai nei. O le mea sili ama whaaftai I le tua. Ua mawhai o na amataina nei mata upu. E ui lava na tātou doa o lo whapenao na tamawhai ia media le whaase. Koso ese le mata upu ma le whaamsinonga. Ai ngai atu I mo mea fina le I auwane I o le whamsinonga le mataupu. Ia le ala o le whamsinonga le mataupu ata tano te sa. Le ala wa malama tātou. O le whamsinonga le wanga. Ioe. Le ala wa tawai atu fua I le te le o mau mea ia sa whapenana whai ele whinaunga lunga o penga te whainangi. Ia o le tari le ala au mai. Le ala au mai I le whamsino. Le ala tātou whalongolongo po le atu lango I ai.
Wal tele o te mia tatano, se waila tangata I whasalaunga al au whasa ia a tatano te sa. Lesi mea, la whanonga lei atu lau vanga ia whi atu lato news nei whafo. I misa po kalame ia o le tauta iae ma le po kalame lea o le a whenon tano awa savea. Ia, whanonga le lei lava I whamasnonga. A whai wa tau le o e lango sunga ia Samuel ma ave tō mau ma whaini morianga. Ia whanonga le morianga tangata I o whai. Mena tau morianga o tangata wa whai morianga. Ia a whai lo morianga wa whai whamasnonga. Lea la tātou whanonga whamasnonga a Samuelu. O lea wa whai morianga tangata. Ia e winga fo le mori mau a whina lea pepelo Samuelu. Lea mo tō wo tā la I nunga mamaru le tunu. Ia le lau le leile te tau ina su atu le tauta iae. E tūtū mai nei Samoa tai peo o whianga le ata tano te sa. Te mi fui nei wa tau fuina tūtū ina re sunga ia savea I le pokalama le tano ava. Te mi nei o tau tūtū o tolu mai. Ai se sila atu le tunu. Walo il whamsinonga. Ar whalavelave la. Wa whai le pepelo. Leo atu no ina I Samoa. E lango sunga ia Samuel. Ai na o tala la vai fatu. Ma fatu pea. Ma whaatele ai le ngasu nunga le whafonga le tunu. A o mea manino lawa ina tatanoa. Wa maua mea tatanoa te sa? Le wa moku koe aro peonga tole ko le koe maua. Ia, peo le tūlanga nei ai sa pāpea. Ai o te mi nei tau te tutu whaatasi mai e marisunga ia savea. Ia male fionga fo I le pokalama le tautau iae. Le tō whaaswafa ia se ata. Whapeta I ta e la tau tuto o tolu mai loa wala uri ia. Lea e la tau te whaase ina pea le tunu. I te le o la tau whamatalanga. I le whawaya. Ia ale ala wo ma te minei. Lawa tutu mai nā le sui al moto sa movi ingo le tu. Lawa fionga le tata no te sa. Ia a whera sui la wari ia. Ia tu nai tutu mai nā ma whai meni ni tala wala tau ia. O lo fia malama leo. Po ai sui la vanga lea. Wa la tau tonua ia le na whaase ea le tunu. Lea na uwe vesi le tunu. Te loa tanua. O le tele i o tala ia. Te iwa tutupu mai nei taru mai tu langa lea. Tele o ngā sa, ma le tele o tangata e awhia. Ao awhianga fai ata tanoa, e le intama I awhianga. A tono fo le leia, le whaafonga, mai le maro le tunu, le te tautala atu ia te o ata tanoa te sa. E maka au kia mea na tutupu I le whamoe nei ata tanoa te sa. Ia, maro male sa mwana u te ma, tono po. Ule tūlanga le se, mole se I tau sa I di mai e ale mele wo ye de paso lungo o le whamasinonga te teni le nei a le mena le ko o pi mana o mea o ile wo ye le paso lunga o ile o I nato e whonom tutula I lunga le piunga le whamasino se tevi on tato lua le atonu wale ta pulela o ye le te whaanga so longo le tātou lai mai Samoa, whamole. Ia, ia, lamba to tapu ai atu tātou toe whila I nisi se 4 minute ali umar tātou pokalame. Ia po ai leo o iai, wa le manatu mātou o le awha se 4 leo mātou vai atu nei. Wa awha tonu wa se 4 nei ia while teimi Samoa. E le wa awha le waru teimi Australia. Tātou toe whila I nisi se 4 minute I luma a tatanoa te sa. Ia, wale lei, tātou peiloi fo I whawhai. Ia, le nau tō whaafonga mai se tātou li poti wha tope mai Samoa, ia mai le fionga le atatanoa te sa, aua nei whaaporeina I tātou, le lava e saunga le mume uma, tāpo inga seo tātou atunu, ia au fwoi po le vale tātou whaapea wa misi se mea, po le ase mea o misi, pa lava mea silin tāua se tātou li poti tu sao mai Samoa, o lea wa a mata le tātou wata, ia peo tūlanga whina le whai mai vahanga le o le a kaudeaka a wheatu le ai. Ne whukua a maka ngā soro mai upo le ata, a mata mai nei whaupunga whina le a maka ele, le ata i a maka moe mai kongu i a le kama le aka, i a whape ngā whina, kama moe mai malanga vāenga, i a anana vai samuni muri o le sifi, i o le sifi lai ka whao sifi, le i o le keimi oso mai le sifi kukong,
ia mo le whaamamaina le melo o i tātou mta upu nei le whanga solo. Lea wa la amataina nei ia na sue le whamsinonga ia Samuelu whatulanga foi ia na yaso e whapenawa e le pupu le whamsinonga o na toa te le o moli mau le masalo lava e alune yaso whatulanga nei yaso. Ia na i fwele sisi yaso e wha mai ai. A le fui e loma le whamsinonga le afionga ia whepuleai. Le aso longa le aso lua le aso le la sau. Nongo vinga la whamsinonga te tele ia le la tato focus ai mo neva yaso. Ona te le tāu o taunu ungo ne whamsinonga. I le sueina o le na maliwai atu au. Lesi mea whaina le morisi la fia le mamalu le tato watu nuu. E fui se tasi o tamai tae swafaya Marie ia lewa papenao na ta fia fo leo ia na mai fo leo nisi fo information se tele lava. O le tele o mea nei sa wha matala ma wha se ina to wha whonga anga. Ia lewa mo malitari. O tarwhina mai ia le ne tamai tae. Ia te le fo se fiso soani i le saile linga leo mo le awa lava le manino o le mata upu wa ne mata upu. O lo whapena o na ese ai a tātou media. Ai mese lava ia le toa tele o media ia nei. Na tātou lo le leia o media ia na lātou whasea le tātou atunu o teimea whainga pālota. Ma lātou whatu ai ni whamtalanga se tele ma se tele. Ni whamtalanga le whawaea ma ni tua inga le whawaea. Le la whapena ai o na malepe whapea le tātou atunu. O le maua se tātou nunga o le atunu i le tātou whainga mālolo i nei, na whainga mālolo te mai tae panemia i a fia me i a matupu mai e le atunu laitu o le maua se fi le mu, ono lea mafua mai mene o tangata whasara lau. A tonu fo i le manatu to tele lau whasara lau ia, ai a wha a popo ma lātou, matu whaatasi lātou, na whaapelea o le mea moni le na, le ai, le whaapena whainga o ala le ame o tono le atua. O tangata e whapotopoto ma tau pule. Le lawa tātou wawa ai e le mewa tupu mai. Ia lewa amata na a mai e leo roi tonu tangata tau pule. E amata lai la autostala. E to e whahai ufoi la autostala. O la tau wai ana tala ia mai le tala nei fafo. Mwhaasara lau tala nei fafo. Ma whaina e le wa whaina le sunga ia Samuelu. Le lawa fio Samuelu ali o. E le lawa nofo la autostala ia pa lau whaasara lau ia. Wo le oe. Finale e ave Samuel whalelei o whamsinonga. Ia pe o atu fu e tapua i po le fionga le tatanora te sa. A lewa lafi atu i fafo ma whasara lau atu i fafo. Ma le lātoa manatu. E le to e o mai a lātou whamsinonga le nei. Wan whamsinonga le nei. Wa a fia le mamaru le tunu ono whasara launga i e whai. Le alau tātou wawa ai le whauwhaunga lo whapenauna mōri e Samuelu. Mōri se le fia. O Samuelu le abatu to tonu mo meo whauwhaunga e le nata i langa mori mau lua whai. Le ala wasu e leo po ai na whaia uma nei whamatalanga o whauwhaunga. O whauwhaunga la nei o le whalawa i tele le pokalame o le tauta iai. Le pokalame o le tauta iai o la tau i o whalawa i tele ina le whauwhaunga lea. Le la na whamasino le whauwhaunga le na whai. A whamasino atu ai maile i unga whamasinonga. Maua tangata na whaia le whauwhaunga lea, e to e fōi lava leo, i e na lato whasalaua whauwhaunga nei. Wa ana whape whaini whauwhaunga nei, ai le whasalaua whape nei. E whape nei lava, o tuu lava ngā venga le leo e whai, a whae lave lal me leo tupu. Wa oma nei na whaaleanga lea tunu. Pe mi sai hainga, ia wa amata fuina i le nganga whangau le malia o isi, ia mua omi te re teimi o toso le vaenga lea. Awa lewa lava na tanua ave le mata upu whamsinonga. Ana le maua lava la sunga ia Samuelu. Ana le aifo le mo le mau le sunga ia tau ofe na mai runga. Wa maua ai lea vanoa. E sa ili ai ia Samuelu. Pe moni uma nei whauwhaunga le wadi e ndei. Le teimi nei la sa mo le whawhaunga anga. O whauwhaunga nei. E se umar whamsinonga, o na mai lau le whamatala mo i moni manino le tātou atunu. Le ala wano nofo nei tangata, ma whai o lātou whamsinonga, ma lātou whai unga, i lunga lava le neima tāupu. Ane le mese i unga le whamsinonga. Whateita inga, wa lewa na lātou laua matua ia neima tāupu i alare le pule, le fionga le hero le tātou pokalame.
La me lo tupu. E le ia se me whapena o tupu. O la tau wa ia mawhawhanga na whawhau. O la tau manatu. O la tau pio la tau ni lo ia. Vina le lef so so ni whamisnonga. E le o la tau ni lo ia. O la tau o tangata whasara lau. Whasara lau mea o wale maram lama anga le tunu. A leo mo la tau whaia ma la tau whaiunga. Ma whaali e la tau manatu. Ma whaatele ele vevesi le tunu. Le lawa vevesi le tunu. Le lawa tatou whaatatali mo le moni maua Samuelu. Le le tali tonu o tau e moni ma le whaamaoni moni mau Samuelu. O lo i Samoa e o e tutu talango Samuelu e kapua ma whai whamsinonga e moni Samuelu. A whaavlave la wa tau whaangaanga Samuelu e su e tau tupe, su e tau lelei, su e tau news, whaaharu al tau temi, ma mau ai tangata fia whaarongolongo ia tau. E le aunga na whaamoe moe. Le la wata waba ai nei I fina de Samoa temi nei. E wata lofa atu male lofa isi nei fo yuso ia Samuelu. O aina mataina me nei. O le pokalame lo tau iae. O le pokalame to tasi le na. La mataina na mata upu nei. E mo I lava o lewa na sara lau I tua nei mata upu. E le I whaapea lava o vevesi le tunu na pauana. A le pokalame lea taruna lato a maia ia whilesunga ia Samuelu lunga. O lea wa vevesi ele tunu. O mela ia le whana nau mai pokalame lea. Lea nau o le tato mata upu I o le whamisnonga. E mafua mai o whamisnonga le wali ia wa whai lunga le ea. Wa peia e moni me le whai meila atou. Lea laftoa I loa nei le moni. Pea ave le whamisnonga. A whaila e mai le tali le whamisnonga. E ese ma whamisnonga ia na whai le wali ia matu wa ia lana le pule. O le ato e fo I atu le whamisnonga ia la tau nonga winga. E ta taula vai leo. No to e mai le pokalame le tau iae. E mai e whai le whamsinonga wa lato whai le atunu. A lele whai le whamsinonga aloa. Ia le e tātou temi nei. Lea ngā fia whaina tātou te tata noa ma wha while mū tātou atunu. Wa ana wha pēr e le aise leo le pokalame moto sa movi ingo le tua. Wha pēr nei wa sao uma me se ina whai tangata nei. O lato whauwhaunga. Ia le la ua maua mai se tasi fo yo o te maitai. E swafa ia Marie, e po Marile, e swafa ne te maitai. Le na tato whanongo lava I le moni maua Samuelu. O tau mai ele ne te maitai. Ia o se te maitai fo ia sa iai tu tonu whaatasi ma Samuelu. Le na ua mai ne te maitai lea. Samoa. Se tato whanongo nongo, po le ase moni maua fo ne te maitai. Nongo winga la, o mea nei. Le tali tonu li tato pokalame. Na amata moni mau pelo Samuelu. So o mawhauwhaunga. Le la maua tangata na Maleifua tua. E tolu ni mea te tele ro sa whai te tono le mata upu nei. Le la tato te lunga le vanga longa lua. Awa le mawhaina ta whiawhi tangata nei. Fia o le vanga lunga tolu. Aisea, lango la tona whai whauwhaunga. Wa mana nao e o ese ma upu whauwhaunga. E fia atu poina Maleifua tua au. E le mawhaina tato e loa poina Maleifua tua au. Pe a le maua tangata na whawhaua ato le Maleifua tua au. Longo winga e mua lava, tato mana malama, po waina whawhaua atua me umanei. E ai le talito nunga o le maoto sa movi ingo le tua. To e whaafo I tua upu wa umana sau no risunga ia la uli. Mai la tau umanei, ma au whaasara lau nei, o upu na ne la mai to e whai ei le suenga. A maua i o mena la to whaua, e to e fo I atu lava ia I la to. O le mesi le eina whaaftai le tua, e le tua tele lava I tatou, lo tatou tu langa lea. Au ofisa whaasara lau manei, lewa maua I tele o tala pepelo, ma mea pepelo lo whaasara lau le tunu. Le lau amata na me. Lewa amata na me I la wanga lea, e tau su I nisisi au wala e so lai vai oto. Ni ai o lea mana malama le tunu. E to e fo I lewa moto sa movi ingo le tua, to e aben tau sanga, e su e mai tangata na la to whaia whauwhaunga nei. Io e ese tangata na Maleifua tu au. Ese tangata na to whaia fufuanga nei, o fufuanga nei, ma whauwhaunga nei, o le tūlanga na rei e whamisnonga lea Samuelu, po ai le tu o mea nei. Le la tato wawa ai, wa halu whasawere sunga ia lauri lungo lea. Aisea wa halu e lunga e ti when whapena mei tangata whapea mai, whinalon mata upu leo le amre. Aisea lava, te longo fia tangata wa mu, wala bea. Yoe, wale marolo, pese I ala vea. O tato vai umai I wingo tangata nei,
ua faapena pe uma se ia lavea me loi nei le sunga ia laudi le tatou vavaai nei ia le mea moni ana ma le famaoni ua peia lauli se ia fina le lavea afuina le alu i faamatala mai ai se a lava ua alu sulusulu i faapena i le sunga ia laudi ai se ala ua tele ana faamatalaga e fai lea mea matau alu e mai ai e ave faini muliaga ala mena le fai e muliaga e mai le tele lateni ma latou lea i le tuaia o le leva te lana tuaia e tagata nei le fioga le hiro e le pule mai ia le taimi muamua se ioo ma le taimi nei leva na latou tuaia ala mea ua toe pesepese e faini muliaga o a muliaga ala mea ua le alu ai ia e ave se muliaga o aina faia ia faufauga nei le mea na le e te fiu e te lafi ioe le te fiu e te lafi atonu e le mau atu le vaai o le tagata e mau si le faga le atua lea ua tatou vavaai nei e lē malōlō le suga ia lauti aso uma i luga o le pokalame luga o le pokalame mai i le amataga ae leai ma se mea ona ia ave se moliaga na o tala lava e failuga lea e faapena foi latou ofisa faasalalau ia ana le puʻea lava i leoleo samuelu ina ua maua le faamoniaga mai le molimau le maota Samoa viiga o le atua le suga ia tauofe ana lē maua lava samuelu e lē toʻa le tai le mataapu lea le ana le mea lava maua nei o le tele lava o le taimi saitua samuelu o le pau lava na mea ia e fai e tagata nei le faaleaga ae leai ma se latou moliaga ua fai o le mea na taʻutei Samoa i le tele o le faafitauli nei tu e suga e lauti leai ma ni moliaga o latou moliaga ia na fai o latou moliaga e lē taliaina e lē faavaea e lē mafaina e latou molia sesi i se mea e lē se faavae pe lē se fina le se molimoli mau ma moutu tala faataʻitaʻi lea na tatou vaiuma lava na molia ia le afioga le tusitala le faasalau ia tiumanu matua tulau tumalu taʻulo suafa e sei tau faamalama atu le vailiu lea na tatou iloa lei e leai se tulafono na matu lelei lava i Samoa upu ia lauli sa fai mai luga o pega tafailagi tote o mai loi nei tou feagai ma le tulafono tote o mai loi nei ua maaigi fo le tulafono o saunoaga ia lauli o le faamaumau uma lava i le mataupu lea o ia na luai faia folafolaga lea le atou fetoʻai ma le tulafono ma e le faamasinoga le afioga ia tiumanu matua e leai ma se mea sesē ina faia e tiumanu matua toe foʻi mai tiumanu matua ioe faapena foʻi le tufine iā tui fasina ia na watu foʻi o lauli lava lea a le faalalave o ai na moliaina le vaega nei o ai nofonofo lelei a lauli ia ese tagata e fai moliaga o le fesilitele lava lea ua tulaʻi mai ai seā mea na talia ai e leoleo ia moliaga nei le alavua mai nei e tatau lava ia tiumanu matua ma le fioga ia tui fasiga a toe o e toe ave le latagi pe ai seā me na talia ai leoleo mafua lona talia ai leoleo ona i ai tagata i itua o ai la tagata i itua o lauli to tasini fai mai tote o mai leo nei to fetoʻai ma le tulafono o le pine na faamatanaga atu le foa ai seā la mea ua le talia ai leoleo le keisi lea ia finale ia lala le pule ai seā e mafua mai e lē faavaea logoviga la o mea muamua le na vaki ia tiumanu matua ma tui fasiga o le ae mena tupu mea o le lē faavaea foʻi a le a mena talia ai e leoleo nei ona iai tagata le itua o ai la tagata le itua ia tatou lona lei lava o lauli to tasi ana saunoa mai luga o le pokalame tote o mai leo nei tou fetoʻai ma le tulafono o ai la e ona faamatalaga nei le lau tatou vavaai sua atu le fioga iā tiumanu matua e o vasi ona alo ua foi tulaga foi o le ekalesia faamanuiga mo le talaʻiga le talalelei ia e faatasina e tagata nei a o lauli to tasi na faia folafolaga na la le mea o tupu atu faamasinoga le ese mea sea tiumanu toe foʻi mai tiumanu matua faapena foi tui fasiga a vatu me la lea te talitonu e toe foʻi lava e luʻi le tulafono ia malamalama o ai la le itua o mea nei lea lau watu lo ia la le pule la no o le mafai ai ai seā la silasila ai foi ia le tulafono
le pepelo me nei le la famsinoina le la tato va ai ni le tau whaaleanga le sunga ia la uri o whai lunga o lo whamatana ai me nei o le mea moni e marwhamaoni o tato loa le tangata lananga e mu ma e fiki whapena o na laua e loa me watupu wa o manana whawhau ia na whawhau mai a le roi temi o tau ia to te o mailo i nei o maai ni for tulafono whaatali atu tulafono ia na whaatina lea lea te whesiri o ai lei tu o mene o ai tu o nei whauwhaunga o ai lea se me la lea e te tau lava na ave whamanino mene e ui lava wa umar whamsinunga atu manumatua umar whamsinunga atu i whasinga ba ai apo o ai nena whai e mene lea o tato loa se sala o ai na folfola mene o le sunga ia lauti lea tu e fo i mene le mata upule ia Samuelu lea o tato loa e mata utia me ia ta offer moto Samoa vi ingole tua ele ma faina o whamatalainga lungo lea au te whea atu Samoa o le makua maka o kio mea nei tutupu. Ioe, e la i kiki me ia kau ki whaalonga kuru keminge i mea le amapunga mai whafu. Lea la whaina wa mei e lau whasalau lea. Lea wa a mata na su e lau wala e lafi e tangata masola esi manu ta upu. Ono lea, Samoa a whamatala le aso nei wa umare keisi le maka o kio me le tupu mai tangata nei lau whau. Ia le me siri no whaftai le tua o wawen whaali. Whaali mai tangata ia na whaia whauwhaunga. Lea na whaia whauwhaunga ma tuwai ala le pule. Lea la whaali mai. Mela lea toa mai peltai tato whanongolongo. Wa tele o tangata nei wa tali tonu i tala pepelo a tangata whasalau nei. A tangata whasalau nei e le leifo o lato background. E me se fore sunga ia savea. A tato wawa ai nunga o penga te whailangi. O tato wawa ai ai. E le ni tangata le lei. Le mena lea mafua ai na o angai. E pui anga o tangata o le moto sa movi ingo le tua. Matua whaase ina le atunu i tangata nei. Lea lara o tato wa ai nei. Wa iai la tangata le sa mor whamsinonga. Le iai. Wa iai se la to me o whai ine melia. Le iai. A lea la to me le whai. Na le tama whai la vai whaase se le atunu. Whaase se le atunu. Ila o tato wa ai nei a la uli mana winga i whai nei. Matua le manuia. E tato vai tustusinga pepelo e sa lungo le toa ma le olapi. Na o mea pepelo ala sa. Le ai mani mea sao. Fase se ati le letu nu. Le mena te talo lava. Ia vavena umar whamsinonga lea. Ioe, ai su e oti tangata nei. I matua su e mai tangata nei whai whasalonga nei. Ai mese lava li te oi e lo mautino le. Leo te lo le li te oi e lua. Ia, sanga e mai ia whina le mai e face le whamsinonga. Leo a mata tato whamsinonga. Ioe, a whailau o tau la lafi. Nanga kou la lafi nanga loa maua o tau. Lea lawa maua atu nei ma le simoli mau lea. La tau tatwa ai fo e si simoli mau lea mo mai. E mai fwa le ata le. U tau wawa ai e le te lea le mea o tau whai le atunu. A ki ofo ma le kou lea alofa. Tau wha leanga ai ma le pokalame ta maama tina mātua. U kou wha leanga ai ma matangata o lo tāpua ia ne ni pokalame. A wata maama tina mātua. Pau lava da nganga le pokalame le moto sa movi ingo le tua. O le wha malama la matupea. Wha mana matupea. Nā whaina ngā whainga o tō. Nga wako Maleifua, whai mai fua mwha leanga le pokalame. Ai lei ma se mea le pokalame o whaia. Lai hanga i sa o lawa lunga le point. Lea lau whai tato whamisnonga. Lea lau mea o tō le langa mai ai. Ai sea, nanga lewa maua o tō. Mena lea pokalame nei. Lau tala ma whamaoni. A mai al pokalame lea pe mai al whamisnonga ia Samuelu. Mana i usa matu whawhine lea mese le whionga ia pule ai. E toi li liu atu le whamsinanga i ati o tō. A tono le mutaanga whelea tō mea lo whapena na whawalea ai Samoa. Mea whelea nā wa me vesi le tatu atu nuu ma le ma whaina tāpua ia whaiwa le whainga mālo. Ono lea whaase se e tō whasalaunga. Leo tō vai nei. Leo tō nofo whi ka lepe le ka ma whainga whia me ma le malo le whainga mālo. Leo a maka mai whamakalanga e whai mai mea i te tonu. Ai sea, o le whaia mea tō te mānao, o le whaia mea tō te loto iai. E le whapenga whainga o tātou tunu whamani mole. Tō te le pū leasi o tātou tunu. Tātou tunu lewa iai le tātou tamaita i palibia. O le
a fia te fu el moto Samoa ono le tele o tau whasalunga pepelo an tau le pepelo ma tau te lea ngai atu lava i dema ta upu manua teimine lea ngai le le tato malo o le tele la tau pepelo lea whamuli mawina o tau whamtalanga ana le ai o tau e le tu marwhainga malo le fast au tal tonu e pepelo na mea ana le ai o tau e le tonu le whainga malo le fast wa whapener tato malo ma lele lei tato malo onon malosi o tau whai nius pepelo ai mese whai o tau i Samoa e o atu lawa le whasolonga ia o tau i Samoa le to te amia tala se se me silin whaftai le to te whia ngai ma le atatanua te sa i Samoa ia peo le tala lea ai la to e mestato vingo le tua Mike ia na fo e tu le atatanua po wa mese nius mai Samoa Ia o le vi ingana le tua sa nia le fai pese mai le kalesia a fina le Rudy Hill e kalesia ka koliko. O le auto e mori tato maftanga ma le fionga le atatanoa te sa e le tua tu le fanua le fionga le atatanoa te sa. O le fai mai ia le matavasenga ia peng peng fai mai to le fua se tato tano lave vinga o le tusia leo leo lea sa kalango ai
tau tua anga po please mo le sila fia mania manatu le le wata wela ma fa te mi nei a le tu atu le no ya ta no te sa o le tusi lenta to va ai no lu penga te fai langi e le se tusi sa o tusi pepelo e pa lava me te lo ai le tusi sa o le sau sa o lava i le tusi le i o le tanga renga a leo i lunga o ala mea so se tusi lava tusi mai e le ai se sengi o tusi mai lalo o mea umana o me pepelo e o teimi nei Samoa awa nei to e tali tonu se si tusinga a tangata nei le awa lato mai e pena fai atu la si la fia le lei e po kalame me fa pe nei me ana ta awa te le tu ai pese tu lo la fa fo anga le tunu tu mai pese pua i mai fafo yo e power me ta to o le fa mau ia bang bang o le tali na lo fisidi awa nei o tato tali tonu lava se mea o me fa pena awane tatu tali tonu ye o lai Samoa le tatu sui funa atata norte sa e fai lava na le wo fai atu teimi ne o tusi na pepelo e le sa o tusi na se longa lava mai le tangata lo sengi mai ai ma sengi mai ma tilo o mena ave tu la fono mena nei wa tele tau fa valea le ala wo ipo kalame ne wa lato a mai mena e ta ma fai la vetinana i lor mata uplo lunga famsnonga ai ta ma fai ane tangata e toso ese mal famsnonga mena le al tali atu na fasili peng lunga le tusi minun ta senga ma nei fina ngalo RTS ma ne tele sa ia sa noanga tato senga ma no lava le tufa mai fa pe funa le ya foto e manu fa tai tele lava fa pe foi random fa tai lava mole to tusi mai lunga a tonu la lava to te tala no o to e ta ua foi lunga tato pokalame ata noa wa mertala fe wo ia tat mata ya ma lo lava soi fo le lei lo fionga to le fo ia taina ne fo ia le tapo inga le tato tunu mai au stadia ia malisi vai ngol le langi le ko temi ma lo lava le soi fo ia le temi le sa tato le wo fiu ne yesu e ia le ka ko wo sen o le lopo fe wa ve le sa ngafa mai la to temi le nei o lo tau su e mai le ava no ia le vai ngal nai temi nei e sa ili mai le sunga ia sem ia mafata le temi o le wo va ai I le sunga ia va ia male fatua ia nei lin ia ele ngata fo I lea o le tamaita fo I lea o Marie o Marie Schmidt ia le fo o le wo ai I tonu I Samone ai le o mauti no mai po pe ton wal me wo ia sem malanka pau manai leo na lo va ai tai au nei au te masalo o la ia se te ko I leo na mau mai leo se tulanga o ia le sunga ia sem o fe o ia o fa solo pe ia le tulanga ko ile le fatino nga wenga a pionga ia di pamsino ia wa fo le kidi inga o le disi le o lo ia ile te mile nei la o fionga to le fo malo o fo ia le tato te no mala na tapo inga le nei va enga o le tai au o to te le pe tanga to le tato te no o lo tan talia te mi fa talia I va la wino le na to tau ia o tulanga le na o lo ia to le fo ia tau manga mai I pia ile mai ile tato para famsino ia ile ne ko I vaengo le tai au lo pionga to le fo ia te le atanga tau o tapo ia pe ia va mo o le so ia wai ka o me fa pe nei ka ko ke le loa te me tu e sa wele fa la vela me fa pe na ia tal si le la lo no foi pe ma mandu le tato te no I muli no nei ia wa ko ile tau no ko I o le mata pu ia me se le tele mata pu ro vala wina ia I tonu o le fa masino le tato te no ile nei ko I ka au no fio ma to le fo malo o longo minga la e le vala wia nga la vale mta pu ya saboelu por me wo umba le o le tulanga tonu le na wa le o te tiltilo ia
o le a po o ye se fa upunga ka pe o la o ai muli ai o la te o ai muli ai le vai ngale la ia ai o te ro le te mo fai ma tilo po pe ko ngale me mo ai le sunga ya sa mi le ya so ma le pa mo o pa msno Malo, alawa yai la ya fitna le tamai ya isi tamai taina yai ma lo wa yai ma sita si fo yo fitna sunga ya va am shun fa le tua lo wa mana to na le we umala to na I ya mana ya na te do le wa fa fonga le maru le tunu ba sa fa fitna ma to fita ta noanga ma fa ta ta ya tuai ya o le fo ye o le mea moni lava ma fa maoni ia fina le ata tanoa te sa ia nanga le lau sa uni o te aro te whainga renga. Al tene nai mata upu nei wo lea e masarupa ata tanoa te au. Tato vaenga whai o le fasa le teimi nei. Ia lo wha pena lava na mau atu pe i dungo o benga te whailangi. Whai asina te leo fo i o le mea o tupu mai tonu o le tato vaenga lea. Te lo whai lava o lo tamu whai lava tu sitala nei e tamu whai fina le e pui mai le vaenga whai ia ma avatu le lato fasha le situ o le vaenga le fasa ia ai batu le lato lango le situ o le vaenga whai le fasa le awa tato vava ai o nei le mero tupu nei le vaenga whai le fasa le awa amata nei o na amata nei o na amai fafo le sao me nei vai le whapea o whai pule o malei tono le vaenga whai le atatanoa e whai le tonu le ai masano ai ele masano ape a tele lava masano ape to lu ngai a to tele lava fai pule o tangata la ele me halo fale tua wale a tasi lava lango mate ata tanote sa le a nga to le ma ngai o le vang fai le lava tato vava ai wa ele to fa vang fai le lava tato vava ai te le o le mele la tupu mai ya le ala ta vai nei wo so sa o le sunga ya lauli I lungo le media wa pe o nare sa wela na malusianga o le malusianga le sunga ya lauli pe o tangata fa sala lau le ala me o le apo ai tangata fa sala lau isi sui o le vanga fa fai a le wa apo na le sunga ya lauli ai sia lango lato kengi le na fa se le tunu le wole anga ina ya le sunga ya fa walo ole anga ina le sunga ya wei le tinu ole awa anga ya lauli wala to kengi le fatasi malaudi wo pe laudi o pale mia ole tinu la me ole anga ia pe wa mata ke e ku ya fiembe ona to o la to ia na fai mai la to fa punga ana le ai la to ele tu la mai fast ia le fai mai mata senga ele ai anga le ai fiembe le tu la mai la to ma te fasa ora mata senga ana le ai fia me e le tu la me vanga de pe o talatuna ta no e ba fin le te mi te fa to fa me le maro le tunu ia anta maro lo la ia le mo le aso si o le aso taia ia na ia na tonu ia ne sa no lo fionga to le ko ia wa ke lo e umia ko se te mi ola ia I te foi I mulinu nei io no to fa so longa o mata u nei e pe ona ia o poilane I pe on pai atu ia le sava ia I le sole sunga ia va le sunga ia me lenium le sunga ho ia Lisa Marie Schmidt ia o lo pa pena foi ona tula I mo le pamisnonga ia e pe ona ia foi le vala o le pamisnonga I le ko itaia ai pa ia manuia ia telena le pa ponga mai ia le tato no malana tapo inga ia se ia ulia foi la so taia o ia na tantu to e te lo ia ile ne e fa taila I lo fionga to le for fonga ia wa fo ia le nei as a pena foi no manuia ia o faiva matiu te le nei fo ia so ai ia manuia tele ia le ta po inga tato no lo fionga to le fo manuia fo ia le nei as paso I ko ia so fa ia ta notesa manuia fo nei aso ia tato pokalame le na nei aso fa maruru atu ono te adu o te whainga renga. Ia ai toi mofo tato whanua lea so tai au, ta mamti nā mātua tato maftanga, ia whamanuia lea tua mo tōne yaso, mo se aso fia, tato ro whainga renga, ia. O whalo aso mo Yesu, me lei ume te whaia tono wha whainga renga, lo whaia mo tato li whaola Yesu Keriso,
ia anisi foi o fapenana mo mai tato maftanga nisi foi fo mai lungo tato maoto sa mo vi ngole tua fa manuia lava se upo tau taleto le foa ia to lo le ato le foa ile lava upo fa matala ile tele o mele tono longa bafo fau ia si tau lava ina batu ia ngā mo tato yo tai au foi li siaso ia tato to mafuta foi la so tai au ia tonu foi la so tai au la avano mai le fionga le tamaita en mota ia foi ngafa au tu sa foi mo tato forfolanga ia me se foi ia lungo tato fa mo pe tato malanga i New Zealand ia talatu na fa marudo po se upua wa le tau tamari isto to fa fonga anga ia lafo nu le amon ia lavan ia so Samoa soifua Mike. Samoa,